Nukungo chungnai borokori ongoi shalsamai macha khete shalsamai machaya kisi kapla rijum abahaino mangfli kasoi feka 19 amtole gulaga ti constituency ni bisingo khobjak chondowa gulir rai kamio tongnai bodrai debormani nukung kudungma joraromui shakhami ongoi klaijak busala koktoma mani shangro chalo chobasuni bage amsio thangu shogika ampora kamini shikla bodol rok singto tini onek hasalni phaika angkai sing tini phaiman ingka obo tamo parak laika bongni obo chandua guliram klayo angkai obo je nuk phaimani bini nukhungni onek hamya no singto nugui tongo onek jagani no nugui tongo hamya bini obo angkai borokni nukhungo angkai borok je 3 members tongmani bebak obo haimamang borok sori hamya bolte iko yango bo tongo bini nukhungni borok bobo kisa bini ungkoi thangmani bagai do bebak ungkoi phana mangkhana brand ni bagai kisa issue ngui mangkhana angkai bini je manai tongai hinai bobo paralyze ungjak angkai bini ama hanjangnai bobo yakungyak asuk jurkai himbai manya angkai tabuksuk joratoi to bongni je obo to tini khana paikya je samani tabuksuk joratoi to borok bata ekjon ase bini ama se manpu angkai abo bai to asuk to cover hingya abo singjotono saimano angkai bini buslani bagai bo bata system khlai rekha angkai belai chanai angkai je yango tabuk MDC MLA hini chongjak tongnai phano nini member chairman tongnai phano bongni o kamini phaiye kisa borokno naifeke ba chanai bongni document je khaijia tongmano document khaire khaiba belai chanai anga sungno sanani musungo mantri rongno to angkai tini to ang to tetam sasinai ba chini tipra sarongni ba jingjal to te pailengla khano ma tongo obo haimamang nugui tongo mia ani timno call khaika yango bo sakoro maimase hini saka angkai boro iskulo phano balwari phano boro khechari chao hini saka angkat pore ana sakormani pore fungo bo number rakha bar call khayo nai nang khaigara dini ano rakha ang khaimani pore angkai bono sungka bobo hai angkai bo sawo chanani kise phano kori hini sao obo haita bongni nukhongo onek choliwoi tongo tini bo borok tabo se phaisa phano maimase yaku angkai phai to nukhaimani to singbo abo to kosto nangkha bini amono kamorok nukha angkai abo to sana thangka angkai tebo logo bo hinma hai tebo kosto bo ungo singbo bo hai rokai nukpai kai angkai tei nukhung sayarok no parani ba je gana gini tongnai je sijak nukjak tongnai rok borok no thokai saya angkai belai chanai borok no ta thokai di je norok no sorkar phano rohoi tongkha norok ni yaktei borok no phaiei chadrok phano rekhai maibetei nungdrok phano borok no kitsa sugri phaika angkai belai chanai abo sakao tongnai bo nakhlai tongo somoy jotoni no phaio jotoni no manjagui bo mano obo hai ta khlai to nukhung chugyani borok no je remani abo kaisa public hamjage remani kaisa sini borok chayano chadi ni remani orang rok no khoksa khongnai rohmano sakha angkai belai selengma sisa khlaio abo sini bagui obo hai ang to sini to ampra to para hinjago sing kaisa ampra kamini hini kaisa team khobjago sikla bodol hinai angkai ang to kaisa NGO bo chalogi pheka sing to tongo sini team to Bangalore haste rogo onek jaga tongo baire rogo Tipra People Foundation hini sini director bo mukhaito Dinesh Deborma angkai bobo onek support khai tongo angkai yango bo sing logi riwino panbak sakaino sing yapiri to sewi tonglayo taksuk joratoi angkai norok bo otei chugya rok no phainai pheka angkai belai chanai Montri hinjangnai MLA hinjangnai MDC hinjangnai rok bo ang tini to ani khabaino sanamu songo naidi ang to kono politics ni to sanamu songya sing je booth sanani pro mise sing kona hasalo kagos lambai rewai booth ni bagai thango koi kisa sari o kisa khani o koi thango jokonte paimani pore hingkai sini borok no hingsa phunungma khalayo tola khiklaima khalayo obo hai khayo sini borok rok hingkai obo hai khayawoi Montri hinjangnai MLA hinjangnai kaisa para visit khlaikya je kri dongna visit khlaikya borok no nok bare kha gai to belai chanai sing nugui tongo tabo bisibak to kri rongno khaino sinugli hanma hai ganang rok si bisibak gari manui tongo nini nok manui tongo nini jatre jat wak manui tongo nini tok ini khetang bebak manui tongo angkai kri rongni bagai khai to sarkar kada kri na tamo abo to sing to te sanani to musunglia abo to jotno saimano lokorogo angkai borokni usuk nokhung hamya nugui tongmani yagulose sarkar rok masapana tabusuk joratei phainai pheyako angkai sarkar hinjagui bo abo kono belo kori ingoyo sini je tirpa o sarkar tongnai rok obo haita khlai di kaisa chugya rok no
borokni kagos kwrwi kagos slambwi norok je mantwi borokno ridi bata khlai ridi atpore borokno sujog riwi ridi subidar khlai ridi jeba mungsa borokno nung lama gana o dukan khulugwi ridi jemon borok sai mandrok sing tini nugui mangkhana norok to sing asuk tongade ekchingan sing to nugui mangkhana sing ba asuk high pay borok ya sing orot je tongnai sing je phainai kono high pay borok ya sing bo kaisa middle class family ni no romjago sing tophono se je mantei je chuktui tabuk jora tui koita case norok bo nugui mangkhana sing sonjuna ni ingkha hasina ni ingkha tabuk te kaisa sini o o guliran bini nokhungo phaikya norok wan sugoi nai tebo tongmani sing tini duita jaga thana tongmani bo to kaisa obo to cancel ngai thanga bo hospital o thangmani yagulo sing obo to cancel khai te kaisa jaga phaikya sing plane ni nong khai phayo thangnani duita jaga no cover khainani sing area sini boro tong hanai di sing khoi eleka ni romjago sing nini boro sokpai khanai di engkai jokonte boat nanani purkai kona kona thangai norok hasal thangai se khaimano hongkai jokonte boat paimani purkai norok tamani bagai boro no bahaike tonina nangba ke buskango agogoi phunuk dita sini borok ni bagai norok tabuk se khayangka buprote development ngai ba norok saw development ngai ni buprong nai oba hake khiklai tongmane pore boba hake development ngai ba kai nukhung chumyana churi de nai di bongni nok nai di bisingo habai nai di onek bongni nukhung bo nai di norok nugui mangkhana singabo to pus khaibe no jotono ungko bayana norok nugui manana engkai ang to sanani musungo oba hake je chugya rokno atei ta khaidi ang barbar sawo MDC মন্ত্রী হিনজানাই রনো বতা খাইদি সিং তাবুসুক জরাতৈ নগৈ মাংখানা নরক মন্ত্রী হিনজানাই সে নরক অবহাইকে নায়া হাংকাই সিনি ত্রিপুরা জীবনফানা ডেভেলপমেন্ট অঙ্গৈ মানগলাক অবহাইকে সিনি বড় রংনো হিংসা ফনগৈ তলা কিকলাই তনিকা হাংকাই Ini senara baba hake coba kan ke bus kan rok ni bagi tangwan. ang to buskango to wan sugoi tongo ang jek mansak to khainani bagai je yapri se mansak ang je solisak to khainani bagai to wan sugoi tongo सरकार आनो मजी रिथोरिया तो आनी जे मानतै आं जे सुक्तै आं जे हिमानsak जरातै आनी यागलकsak जरातै आं खायनो थांनाय सिनि बरकनि बागै आं फुनुगैनो थांनाय ग्रैनो आं चुबानाय मानिनि जेसा प्रब्लेम ngै बो चुबानाय कायसा हामयाङै बो बनो लगेरनानि बागै आं थानाय आं लासिमानो लासिया हिन्यावै आं 1 टाका ngै बो सिनि बरकनि बागै आं थुमबै आखै जे मानsak आं रैनाय सिनि बरकनि बागै Chuba mungo to manjak phaikya sini eleka to sing jotono phaikya engkai yango tongo nini bum haitam ha Ridhoy Deborma bo singno tini phai logir phaikya singbo para saimia onek hasalni phaimani engkai bobo onek jagao sing lama bo sungni phaiga bobo sungni phaikya bobo nugui makhana bini nukhungni bobo hai engkai ang bono bo kaisa koina musungo Ridhoy no nini tabo o eleka khobjagai to tongo no but nungbo kaisa oba hake borongno sugyano tebo logornani bagai ang belai khabai hambai maya foro nung tini logero phemam bagai buskango oba hake no sini borongno logeri tonghai to belai chanai buskango agogrnani bagai